Chaksurunmilitan yena tasmai Shri Gurave Namaha. Namaham Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namine. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desatarine Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda. Recording in progress. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading the Krishna book, and we're on chapter number 50. Lord Krishna erects the Dvārakā fort. เราก็อ่านจากหนังสือพระกฤษณานะคะวันนี้ก็อยู่บทที่50เป็นตอนที่การจัดส่ง So we heard how Lord Krishna had gone to Mathura and he'd killed Kamsa there. แล้วเราก็ได้ฟังเกี่ยวกับตอนที่คริชนาเนี่ยถึงมัทุราแล้วก็ได้สังหารKamsaที่นั่น And after Kamsa's death, he had 2 wives. So his wives became widows, and apparently they had no older son to take care of them, so they had to go back to their father. แล้วตอนนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเพราะว่าท่านเนี่ยไม่มีลูกชายคนโตให้ดูแลท่านก็เลยต้องเดินทางกลับ So for women, they have 3 stages in life. When they're young girls, they live with their father, protected by their father. And then when they're youthful, they get married to a young husband. And then if the husband dies, then they have to live under the protection of either their son or they go back to their father. If the son is not grown up, if he's still a child, then he cannot protect them. So in that case also they would go back to their father. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยคือในระดับเริ่มต้นเนี่ยจะมี3ช่วงชีวิตของเขาในระดับเริ่มต้นตอนเขาเกิดมาเนี่ยเขาจะอยู่ภายใต้การดูแลของคุณพ่อหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะอยู่ภายใต้การดูแลของสามีและหลังจากนั้นเขาจะอยู่ภายใต้การดูแลของลูกและถ้าเกิดว่าลูกยังเล็กอยู่อะไรเงี้ยเขาจะกลับไปอยู่ภายใต้การดูแลของพ่อเหมือนเดิม So Kamsa had 2 queens. They were both daughters of Jarasandha. There were 2 sisters. One was called Asti and the other was Prapti. แล้วก็Kamsa เนี่ยมีลูก2 คนที่ชื่อว่าAsti กับ Asti and Prapti. Prapti Asti แล้วก็ Prapti So their father was Jarasandha, and he was the king of the Bihar province, which in that days it was called Magadha. แล้วก็2 คนนี้เนี่ยเป็นบุตรธิดาของจลาสันดะนั่นเองจลาสันดะเนี่ยเป็นพ่อของพวกเขาแล้วก็ชื่อในที่นั่นเนี่ยชื่อว่าเมือง So when the 2 girls came home and they told their father how Krishna had killed their husband, Kamsa, so Jarasandha became very angry. แล้วหลังจากที่มเหสีของคัมสันเนี่ยก็กลับมาหาคุณพ่อแล้วก็มาเล่าให้คุณพ่อฟังว่าลูกของสามีของตนเนี่ยถูกกฤษณะสังหารไปยังไงบ้างจาราสันดาเนี่ยก็รู้สึกโกรธมาก And Jarasandha made a vow. He said that since Krishna had killed Kamsa, he said Jarasandha said he would kill all the Yadu dynasty.
แล้วจาราสันดาเนี่ยหลังจากที่รู้ว่าคริชนาเนี่ยสังหารคำสาปเขาก็ประกาศว่าคริชนาเนี่ยบังอาจสังหารคำสาปข้านี่แหละจะเป็นคนสังหารทั้งราชวงศ์ยาดูให้หมดสิ้น So at that time, all the Yadu dynasty, most of them, they were living in Mathura. So Jarasandha made plans to go and attack Mathura. แล้วตอนนั้นเนี่ยราชวงศ์ทุกคนของยาดูเนี่ยอาศัยอยู่ที่เมืองมัทุราจาราสันดาเนี่ยก็เลยคิดว่าจะไปโจมตีเมืองมัทุรา And he had a huge army. He had armies with many thousands of chariots and horses and elephants and soldiers. แต่เขาเนี่ยก็มีสมาชิกเยอะมากเขาก็มีกองทัพที่มีราชรถเป็นพันคันมีม้ามีช้างมีกองทัพทหารรายล้อมอย่างดี So Jarasandha actually had 13 of these different armies, all full of elephants and horses and chariots and soldiers, and they all came to attack Mathura to get revenge for the death of Kamsa. และจาราสันดาเนี่ยเตรียมกองทัพทหารชนิดเนี่ยไว้ประมาณ13กองทัพที่ใหญ่มากเพื่อที่จะแก้แค้นให้กับความตายของคำสัต So Jarasandha came with his army and they surrounded all of Mathura, all the directions of Mathura, they surrounded it. แล้วจาราสันเนี่ยก็ทำการบุกเมืองมัทุราโดยล้อมเมืองมัทุราจากทุกทิศทาง So it said Jarasandha's army was so big, it was like an ocean. Just like the ocean comes in, it can cover the beach. So the same way Jarasandha had an army, could cover the whole of Mathura. กองทัพที่จาราสันดาพามาเนี่ยมันมีพลังอำนาจมหาศาลมากแล้วมันยิ่งใหญ่มากเหมือนกับมหาสมุทรที่รายล้อมแม่น้ำ So Lord Krishna saw how all the people in Mathura, they were very afraid because they saw the danger. This big army is going to attack them and they want to kill everybody in the city. แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็รู้สึกกลัวมากเพราะว่าเหมือนกับว่าพวกนี้เนี่ยพวกของจาราสันดาเนี่ยจะมาสังหารทุกคนสังหารคนทั้งเมือง So Lord Krishna he thought about his mission as that coming into this world, as an incarnation coming into this world. He thought what he should do. และคริชนาเนี่ยก็ทรงคิดว่าเนื่องจากพระองค์ทรงลงมาในโลกนี้เนี่ยพระองค์ก็ทรงคิดว่าพระองค์เนี่ยควรที่จะทำอะไร So he thought he was not interested, Krishna was not interested to conquer the kingdom of Magadha. So he didn't want to kill the king of Magadha, Jarasandha. He thought no point to kill the king because he didn't want to have to take care of the kingdom. แล้วคริชนาเนี่ยก็คิดที่จะไม่สังหารกษัตริย์จาราสันดาเพราะว่าตนเองเนี่ยไม่อยากจะเป็นคนที่ครอบครองเมืองนะเพราะถ้าเกิดว่าสังหารกษัตริย์เมืองไหนเนี่ยตัวเองจะต้องขึ้นเป็นดูแลเป็นกษัตริย์แทนเขาคริชนาก็ไม่อยากจะครองเมืองนั้นก็เลยคิดตัดสินใจที่จะไม่สังหารกษัตริย์ของเมืองนั้น Lord Krishna came into this world. One of the reasons why he came in this world was to stop there were so many people, but especially Kshatriyas on the planet. So Lord Krishna came to stop that and to remove all these Kshatriyas. คริชนาเนี่ยทรงอวตารมาเนี่ยพระองค์ก็ทรงมีภารกิจของพระองค์แต่ว่าส่วนหลักเลยก็ภารกิจหนึ่งในภารกิจอันสำคัญของพระองค์ก็คือพระองค์อยากจะปราบพวกกษัตริย์ที่ไม่มีธรรมะเหล่านี้ So Krishna decided that he would kill all the army of Jarasandha, but he wouldn't kill Jarasandha. แล้วคริชนาก็เลยตัดสินใจที่จะสังหารกองทัพของจาราสันดาทั้งหมดแต่ว่าจะไม่สังหารจาราสันดา And that way, after he kills all the army of Jarasandha, then he'll send Jarasandha back. He can go back and he can get another army, and they can come and attack again. และหลังจากที่พระองค์ทรงสังหารทหารของจาราสันดาหมดแล้วเนี่ยจาราสันดาก็จะไปเอาทหารมาใหม่อีกแล้วก็จะมาบุกอีก
So just at that time, Lord Krishna was thinking at that way. So then Lord Krishna arranged 2 very beautiful chariots appeared from the sky. แล้วพอคริชนาตัดสินใจที่จะทำเช่นนั้นแล้วเนี่ยก็ทรงทำให้มีราชรถจากสวรรค์เนี่ยปรากฏสองคัน And these chariots they had drivers and weapons and all the paraphernalia. ราชรถอันสวยงาม2คันนี้เนี่ยก็มีมาพร้อมกับคนขับรถหรือสารถีนั่นเองพร้อมกับอาวุธต่างๆแล้วก็ธงด้วยอย่างสวยงามประดับไว้ So Lord Krishna had his brother, his elder brother Balarama was with him. So Lord Krishna said to Lord Balaram, he said to Lord Balaram that you are the protector of the Yadu dynasty. แล้วก็คริชนาเนี่ยก็มีพี่ชายที่ชื่อว่าบาลารามแล้วก็ท่านก็บอกกับบาลารามว่าพี่ชายผู้ยอดเยี่ยมของข้าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ต้องดูแลราชวงศ์ยาดู So just now the people of the Yadu dynasty, they're very afraid because of all the soldiers of Jarasandha. ตอนนี้เนี่ยราชวงศ์ของยาดูเนี่ยกลัวมากแล้วเพราะว่าทหารของจาราสันดาเนี่ยคือเยอะมาก So you have to give them protection. So your chariot is here with weapons. So I want you to sit on your chariot and then go and kill all these soldiers. แล้วก็บอกว่าราชรถของเธอเนี่ยมีมาแล้วดีมากเพราะฉะนั้นอยู่บนราชรถนี้แล้วก็ไปสังหารพวกทหารนี้ทั้งหมด Now Lord Krishna told Lord Balaram that we have both come to this world in order to protect our pious devotees. แล้วคริชนาก็บอกกับบาลารามว่าพวกเราเนี่ยลงมาที่โลกนี้เนี่ยเพื่อที่จะปกป้องสาวกผู้มีธรรมะของเรา So now we have the chance to do our duty, to take up our mission and to kill all this army of Jarasandha. แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วมันก็เป็นโอกาสของเราที่เราจะมาปกป้องจาราสันดาแล้วก็สังหารพวกนี้ So Krishna and Balaram got on their chariots and Krishna rode the chariot. Dvārakā is his driver, he's always Krishna's chariot driver. And they just had a small army, had a very small army. They came out of the city of Mathura with a very small army. The 2 chariots, Krishna and Balaram, Dvārakā driving Krishna's chariot. And they just had a small army. They came out to confront this huge army of Jarasandha. แล้วสรุปว่าก็มี2คนที่ออกมาต่อสู้กับจาราสันดานั่นก็คือมีคริชนาและก็บาลาราม2ท่านนั่นเองที่ออกมาในการต่อสู้ซึ่งกองทัพของจาราสันดาเนี่ยก็ใหญ่มามากแต่พวกท่านทั้งสองเนี่ยก็มากับพละกำลังเพียงเล็กน้อยแค่นั้นเอง So Krishna came out with Balaram and they were blowing their conch shells, and Jarasandha's army, although they had a huge army, much bigger than Krishna's army, but when they heard Krishna's conch shell, then their hearts were really shaken and they became afraid. แล้วก็จากนั้นเนี่ยคริชนาก็เริ่มเป่าหอยสังก่อนที่จะเริ่มสงครามในขณะที่เป่าหอยสังปรากฏว่าจะกองทัพของจาราสันดาก็จะรู้สึกใจสั่นแล้วก็กลัวกับเสียงหอยสังที่มันบ่งบอกถึงชัยชนะอันนี้มาก And when Jarasandha saw Balaram and Krishna, he became a little bit compassionate because he remembered that they're relatives of his, and he's like their grandfather, they're like his grandsons. แต่ว่าหัวใจของจาราสันดาเนี่ยก็จะสั่นรัวเมื่อเห็นคริชนาและบาลารามออกมาแล้วเขาก็จะรู้สึกสงสารด้วยเล็กน้อยเพราะว่าทั้งคริชนาและบาลารามเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยเป็นญาติของเขาทั้งสองเนี่ยเป็นหลานชายของเขานั่นเอง So when Jarasandha sees Krishna, then he calls Krishna a bad name. He calls him Purush Adama,
He means the lowest among men. แล้วก็คำที่เรียกคริชนาเนี่ยคำที่จราสนาใช้เรียกคริชนาโดยเฉพาะณที่นี้เนี่ยเขาเรียกคำว่าพูรุชันเดอร์แปลว่าผู้ต่ำสุดในหมู่มนุษย์ So in the Vedas, in the scriptures, Krishna is Purushottama. He's the highest of men. But Jarasandha didn't want to call him that. แต่ตามจริงแล้วเนี่ยในวรรณกรรมพระเวททั้งหมดเนี่ยจะเรียกคริชนาว่าปุรุโชตมะแปลว่าผู้สูงสุดในหมู่มนุษย์แต่ว่าจาราสันดาเนี่ยไม่อยากจะเรียกแบบนั้น But the great acharyas and the great devotees, they tell us that when Jarasandha called Krishna Purushadama, it means one who makes all other personalities go down. แต่ว่าตรงนี้ได้บอกไว้ว่าจาราสันดาเนี่ยแต่ที่เรียกคริชนาว่าปุรุชันดาเนี่ยแปลว่านักวิชาการทั้งหลายเนี่ยให้ความแปลกับคำนี้ไว้ว่าทำเป็นผู้ที่ทำให้คนอื่นๆต่ำลง Means that Krishna is above everyone, and nobody can be equal to or greater than Krishna. นั่นก็หมายความว่าคริชนาเนี่ยเป็นผู้เหนือทุกคนไม่มีใครจะเหนือไปกว่าพระองค์ใด So Jarasandha said to Krishna that I'm not going to fight with boys like Krishna and Balaram. It's not very good for me to fight with these young, because they're just like young children compared to me. แต่จาราสันดาเนี่ยก็จะบอกว่าคริชนากับบาลารามเนี่ยเหมือนกับเป็นเด็กเล็กน้อยเป็นเด็กน้อยเพราะฉะนั้นมันไม่เหมาะที่ข้าเนี่ยจะต้องไปต่อสู้กับเด็กน้อยพวกนี้ And Krishna had already killed Kamsa, so Kamsa was like, he was a relative of Lord Krishna, he was their uncle. So Jarasandha says to Krishna that you kill your own relatives. เพราะฉะนั้นความจริงเนี่ยคำสั่งเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นมีศักดิ์เป็นลุงของคริชนาแล้วตอนนี้จาราสันดาก็กำลังต่อว่าคริชนาบอกว่าเธอเนี่ยฆ่าได้แม้แต่ญาติของตัวเอง Actually, Kamsa, he had killed many of his own nephews, but Jarasandha didn't mention that. แต่ความจริงแล้วเนี่ยตัวคำสาเองเนี่ยเขาก็สังหารคนว่าเล่นเลยแม้แต่หลานของเขาหรือว่าญาติของตัวเองเขาก็ฆ่าทุกคนโดยไม่สนใครทั้งนั้น But because Krishna killed his uncle Kamsa, then Jarasandha was criticizing him. แต่ว่าคริชนาเนี่ยหลังจากที่คริชนาทรงสังหารคำสาเนี่ยจาราสันดาเนี่ยก็เอาจุดตรงนี้แล้วก็มาต่อว่าคริชนา So people who are demons, they always find their own, they do not see their own faults, they only find faults of other people. ดังบุคคลที่มีธรรมชาติเป็นมารเนี่ยเขาจะไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเองแต่เขาจะคอยหาความผิดพลาดของคนอื่นอยู่ตลอดและเขาจะโทษคนอื่น So Jarasandha then also criticized Krishna. He said, you're not even a Kshatriya. จาราสันดาเนี่ยก็เลยด่าว่าคริชนาบอกว่าเธอเนี่ยไม่ใช่แม้แต่กษัตริย์ No, because Krishna was brought up in the home of Nanda Maharaj. And Nanda Maharaj is not a Kshatriya, he's a Vaishya. เพราะว่าคริชนาเนี่ยถูกเลี้ยงดูที่บ้านของนันดามหาราชและนันดามหาราชเนี่ยไม่ได้เป็นกษัตริย์แต่ว่าเป็นHaribol? Archana? Archana? Krishna Gurudev. What happened? You got disconnected again. What's going on there? Oh, it just happened, Guru Maharaj. I don't know, my Maharaj, now it's okay? Yeah, now it's okay, but for a minute or more there was no sound there. Did you touch something? Nothing, Guru Maharaj. Something wrong with your internet connection there. Every time we can. So people who are... Nanda Maharaj was a Vaishya and Krishna was brought up in the family of Nanda Maharaj.
ไวชยแล้วก็คริชนาเนี่ยถูกเลี้ยงดูมาจากบ้านของไวชย So sometimes the Vaishyas, they are given the name Gupta. The Gupta also means something which is hidden. แล้วก็แล้วท่านเนี่ยก็ได้รับชื่อว่าเป็นกุปตะกุปตะเนี่ยหมายความว่าสิ่งที่ได้ถูกแอบไว้หรือปกคลุมไว้ So Krishna had been hiding, and he was also brought up by Nanda Maharaj. แล้วคริชนาเนี่ยก็ถูกหลบซ่อนไว้แล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูโดยนันดมหาราชแบบหลบซ่อนไว้ So Jarasandha accused Krishna of 3 faults. จาราสันดาเนี่ยก็หาข้อผิดพลาดของคริชนาเนี่ย3ประการด้วยกัน First of all, he killed his own uncle. อันลำดับแรกเนี่ยคือหาว่าคริชนาเนี่ยฆ่าคุณลุงของตัวเอง And then he was not even a Kshatriya. แล้วก็ไม่ได้เป็นกษัตริย์ด้วยซ้ำ And in his childhood, he'd been hiding. แล้วก็ตอนเด็กเนี่ยถูกเลี้ยงดูแบบหลบซ่อน So Jarasandha felt ashamed to fight with Krishna. จาราสันดาเนี่ยก็เลยรู้สึกแย่ในการที่จะต้องมาต่อสู้กับคริชนา So then Jarasandha spoke to Balaram. And he said to Balaram, if you like, you can fight along with him, along with Krishna. และหลังจากนั้นเนี่ยจาราสันดาเนี่ยก็หันไปที่บาลารามแล้วก็กล่าวว่าถ้าเกิดว่าเธอต้องการเนี่ยเธอมีความปรารถนาเธอก็สามารถต่อสู้ร่วมกับคริชนาได้ And Jarasandha says to Lord Balaram, he said, and if you're patient, then just wait and you can be killed by my arrows. แล้วก็บอกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าเนี่ยมีความอดทนมากพอเนี่ยก็สามารถรอที่จะถูกสังหารด้วยลูกศรของข้าได้ And then when you're killed by my arrows, then you'll go to heaven. และหลังจากที่เธอถูกสังหารด้วยลูกศรของข้าเนี่ยเธอก็จะถูกส่งไปที่โลกสวรรค์ Right? In the Bhagavad Gita, Krishna said, a Kshatriya can benefit 2 ways when fighting. ในพระโพธิตาได้บอกไว้ว่ากษัตริย์เนี่ยจะมีประโยชน์อยู่2ประการหลังในการทำการต่อสู้ Right? Either if he wins the fight, then he enjoys the kingdom. ถ้าเกิดว่าชนะในการต่อสู้ในสงครามเนี่ยเขาก็จะได้ครองราชบัลลังก์ And if he's killed, then he goes to heaven. แล้วถ้าเกิดว่าถูกสังหารเนี่ยแล้วก็สังหารตายไปเนี่ยเขาจะได้ไปที่โลกสวรรค์ So Jarasandha was thinking he was so smart. But Krishna said to Jarasandha, he said, you talk too much. Heroes don't speak so much. หลังจากนั้นเนี่ยกฤษณะก็มองไปที่จาราสันดาแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยพูดเยอะเกินไปละถ้าพระเอกตัวจริงเนี่ยเขาไม่พูดเยอะกันหรอก The real hero will show their strength. They'll show their courage in fighting. บอกว่าวีรบุรุษที่แท้จริงเนี่ยเขาจะแสดงความกล้าของเขาด้วยการกระทำด้วยการต่อสู้ But you talk a lot, so it seems like you think you're going to die in this battle. แล้วก็ฉันบอกแต่ว่าดูจากทรงเนี่ยเธอเนี่ยพูดเยอะมากเลยท่านพูดเยอะมากเลยหรือว่าท่านรู้ตัวแล้วว่าท่านจะต้องตายในสงครามนี้แพ้สงครามนี้ So Lord Krishna said to Jarasandha, we don't care to hear you anymore. แล้วก็กฤษณะก็บอกกับจาราสันดาว่าข้าเนี่ยจะไม่ทนฟังเธออีกต่อไปแล้ว It is useless to hear the words of somebody who is going to die. มันไม่มีประโยชน์ในการที่จะต้องมานั่งฟังคำพูดของคนที่กำลังจะตาย So in order to fight with Krishna, Jarasandha had his army covering all around the whole of Mathura. จาราสันดาเนี่ยก็ให้กองทัพของตัวเองเนี่ยรอบล้อมทั้งเมืองมัทุราไปหมด And Krishna is like the sun, and it appeared like he was covered by clouds,
and that was actually, the clouds were the army of Jarasandha. แล้วกฤษณะเนี่ยเปรียบเสมือนกับพระอาทิตย์แล้วก็พวกหมู่กองทัพของจาราสันดาเนี่ยเหมือนกับหมู่เมฆที่ลายล้อมพระองค์ Krishna's chariot has the picture of Garuda on the flag, and Balaram's chariot has palm tree on it. ราชรถของกฤษณะเนี่ยมีกรุดาเนี่ยหรือว่าพญาครุฑเนี่ยอยู่บนธงของพระองค์แล้วก็ของบาลารามเนี่ยมีต้นตาล And the ladies of Mathura are all great devotees and they love Krishna very much. แล้วก็สตรีที่เมืองมัทุราทั้งหมดเนี่ยพวกเขาเนี่ยรักกฤษณะมากๆ So they stood on the top of their houses and they were up on the top of their palaces and they wanted to see the fight. แต่ทุกคนเนี่ยก็แบบว่าอยากเห็นมากอยากเห็นการต่อสู้ในครั้งนี้ก็เลยปีนขึ้นไปบนบ้านไปแบบชั้นบนของบ้านแล้วก็ชำเลืองมองแบบอยากจะเห็น But Krishna's chariot, Krishna only had one chariot and a small army. They couldn't see Krishna. He was covered by all the Jarasanda's army. แต่ว่ามองกฤษณะแทบจะไม่เห็นเลยเพราะว่ากองทัพของจาราสันดาเนี่ยคือเยอะมากแล้วก็ลายล้อมเต็มไปหมด So some of the ladies are very worried about Krishna and some of them even fainted. แล้วหญิงสตรีบางท่านเนี่ยก็มีความแบบว่าวิตกกังวลมากบางคนก็เป็นลมสลบล้มลงไปเลย So Krishna saw the situation, so he picked up his bow. Krishna has a famous bow, it's called Saranga. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกฤษณะก็เตรียมพร้อมแล้วก็ดังนั้นเนี่ยกฤษณะก็ทรงหยิบคันธนูชารังกะขึ้นมาทันที So Krishna picked up his bow and took his arrows and one after another, then he shot them towards the enemy. แล้วก็กฤษณะก็เริ่มหยิบคันธนูแล้วก็ยิงไปแล้วก็มองไปที่ศัตรูแล้วก็เริ่มยิงSo Krishna's arrows were so accurate that all the army of Jarasandha was quickly killed. แล้วการยิงธนูของพระองค์เนี่ยมีความแม่นยำมากก็เลยทำให้กองทัพฝั่งจาราสันดาเนี่ยไม่ว่าเป็นม้าเป็นช้างอะไรเนี่ยก็ถูกตามเป้าหมายก็ทำให้พวกเขาตายเร็วมาก All the elephants and horses and the soldiers, they were all killed. ฝั่งกองทัพจาราสันดาไม่ว่าจะเป็นช้างเป็นม้าหรือเป็นทหารเนี่ยทุกคนก็โดนยิงหมด So Krishna was firing their arrows. All the horses fell. The chariots broke apart. The elephants also were killed. They all fell down. And everywhere there was just a river of blood everywhere. นะครับเป็นการต่อสู้ที่พระกฤษณะก็ยิงไปก็โดนเป้าหมายตามแล้วก็พวกช้างม้าอะไรก็ล้มกันทหารก็ล้มกันแล้วก็มีเลือดไหลออกมาเลือดเนี่ยเป็นสายน้ำเลยแบบเลือดท่วมเต็มไปหมด Yeah, thousands of elephants and horses and men were killed. So the blood flowed just like a river. เพราะว่าเป็นพันเป็นช้างเป็นพันเชือกมีม้าเป็นพันตัวแล้วก็ทหารเด็กตายกันเป็นพันหมื่นเนี่ยเพราะฉะนั้นเลือดของแต่ละคนที่มันไหลมันก็เยอะมากเหมือนแม่น้ำ And in the river, you could see arms had been cut off from people, and the arms they looked like snakes in the river. แล้วก็ในแม่น้ำเนี่ยผู้คนเนี่ยก็โดนตัดแขนไปแล้วแขนที่โดนตัดไปของเขาเนี่ยมันก็ลอยอยู่ในนั้นมันก็เหมือนกับงูมันดูเหมือนกับงู And some people's heads had been cut off. Their heads were floating in the river. They looked like tortoises. แล้วก็โดนตัดหัวเลยบางคนโดนตัดหัวของเขาเนี่ยก็ลอยในแม่น้ำเลือดเนี่ยเหมือนกับเต่า And the dead bodies of elephants, they were like islands, little islands. แล้วก็ร่างที่ตายแล้วของช้างเนี่ยมันเหมือนกับเกาะเล็ก
And the dead horses, they looked like sharks. แล้วก็ศพม้าเนี่ยเหมือนกับปลาฉลาม So all the hands and the legs of the soldiers, they floated just like fish in the river. แล้วก็บางทีก็นิ้วหรือว่าแขนของพวกทหารมันก็ลอยอยู่เหมือนกับปลาในน้ำเลย And the hair from the heads of the soldiers was like seaweed. แล้วก็ผมของพวกทหารเนี่ยมันเหมือนกับสาหร่าย And the soldiers had bows. Their bows were like waves of the river. แล้วก็พวกคันธนูของทหารเนี่ยมันก็ลอยอยู่มันก็เหมือนกับคลื่นในแม่น้ำ So all the jewelry from the bodies of the soldiers and all the people who had been fighting, all the jewelry, they were like small stones which lay on the river bed. แล้วก็เครื่องประดับของทหารทั้งหมดเนี่ยที่มาเนี่ยมันก็ลอยไปกับน้ำมันก็เปรียบเสมือนกับเป็นเหมือนกับพอเพชรพลอยเนี่ยมันก็ลอยอยู่บนสายน้ำที่เป็นเลือด So Lord Balaram, he was also fighting, and he was using his club, and he was also killing a lot of people. พระเจ้าบาลารามเนี่ยก็ทรงช่วยในการต่อสู้ในครั้งนี้เหมือนกันเพราะก็ทรงมาว่าสังหารคนไปเยอะ And people were appreciating the courage of the two brothers, Krishna and Balaram, that they were great heroes. ผู้คนเนี่ยก็เป็นกำลังใจแล้วก็ชื่นชมกับความกล้าและความสามารถของพี่น้องสองคนนี้ว่าเป็นวีรบุรุษตัวจริง But there were cowards also, people who were cowardly. They were very afraid because it was such a horrible scene. แต่มันก็มีผู้คนที่ขี้กลัวหรือว่าบุคคลผู้ขี้ขลาดเขาก็จะเห็นนะคะว่าโอ้มันแย่มากเลยมันเป็นฉากที่แย่มาก So Jarasandha had come with a big army, but Krishna and Balaram had completely defeated them. จาราสันดาเนี่ยมากับกองทัพที่ใหญ่มหึมามาแต่กฤษณะกับบาลารามเนี่ยก็สังหารเขาไปเลยราบ But this is the pastime of the Supreme Personality of Godhead. นี่เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าเป็นลีลาของพระองค์ Unless we understand the potency of Lord Krishna, then we will be bewildered. We will not be able to understand the pastimes of Krishna. ถ้านอกเสียจากว่าเราเนี่ยจะมีการเข้าใจเรื่องราวลีลานี้เนี่ยไม่งั้นเราก็จะไม่ Lord Krishna, he creates and he maintains and he can dissolve the whole material world simply by his will. พระเจ้าเนี่ยทรงสามารถสร้างดูแลหรือว่าทำลายเนี่ยได้ด้วยเพียงความต้องการของพระองค์เท่านั้น So it's not very difficult for Krishna to defeat a big army when they come. เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องยากสำหรับพระเจ้าเลยที่จะต้องต่อสู้กับพวกกองทัพทหารเวลาที่พวกเขามาบุกรุก But Krishna and Balaram, they were fighting with Jarasandha just like they were ordinary humans. แต่กฤษณะกับบาลารามเนี่ยต่อสู้กับจาราสันดาเนี่ยเหมือนกับพวกเขาเนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดา So when all the soldiers of Jarasandha had been killed, there was only Jarasandha left alive. หลังจากที่ทหารของจาราสันดาถูกสังหารเรียบหมดแล้วเนี่ยก็เหลือแค่จาราสันดาที่รอดชีวิตอยู่ And so Jarasandha felt very depressed that all of his army had been taken, been killed. But Balaram came there, and Balaram brought ropes and he began to tie up Jarasandha, make him a prisoner.
แล้วก็หลังจากที่ไม่เหลือใครแล้วเนี่ยเขาก็ต่อสู้กับจาราสันดาแล้วสุดท้ายจาราสันดาก็ถูกจับตัวแล้วก็ถูกมัดบาลารามก็ไปมัดเขามา But when Balaram was doing that, Krishna came and he told Lord Balaram, no, don't tie him up, don't do that, let him go. แล้วก็ตอนที่บาลารามกำลังจะมัดจาราสันดาอยู่เนี่ยคริชนาเนี่ยก็จะไปบอกว่าโอ้พี่ไม่ต้องมัดเขาแล้วครับปล่อยเขาไปเถอะครับ Because Krishna has a greater plan. Krishna wants Jarasandha to go back and get another army and come and fight again. เพราะว่าคริชนาเนี่ยมีแผนของพระองค์ก็คือจะให้จาราสันดาเนี่ยกลับไปแล้วก็ทหารกองทัพทหารมาอีกแล้วก็จะสังหารพวกนั้น And this way Lord Krishna can reduce the burden of all these demonic Kshatriyas who've come on the planet. เพื่อที่พระองค์เนี่ยจะสามารถสังหารพวกกษัตริย์ที่ไม่มีธรรมะเนี่ยให้หมดไปจากพื้นแผ่นดินโลกได้ So Krishna told Balaram, don't tie him up, let him go back, let him go free. So Jarasandha felt very ashamed that he had been defeated and treated like that. แล้วคริชนาเนี่ยก็เหมือนกับแสดงความแบบว่าใจใหญ่ของพระองค์ให้บอกว่าไม่ต้องจับเขาหรอกครับคุณพี่ปล่อยเขาไปเถอะครับจาราสันดาก็รู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก And he thought, Jarasandha thought, I'm not worthy to be a king. I'm going to go now, I'm going to go to the forest and just meditate and do austerities and penances because I'm not worthy to be a king. แต่จาราสันดาเนี่ยก็รู้สึกตัดสินใจแล้วว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เป็นกษัตริย์อีกต่อไปก็เลยคิดว่าเดี๋ยวตนเองเนี่ยจะรู้สึกว่าจะไปออกป่าแล้วจะไปทำสมาธิบำเพ็ญเพียรแล้วจะทำบำเพ็ญสมถะ So when he was leaving, he was going home, but there were some of the old friends there, and they told him, oh no, don't retire. They told Jarasandha, this was just your bad karma. You try again. We think next time you fight, you can defeat Krishna. แล้วก็เพื่อนๆทั้งหลายเนี่ยก็บอกว่าเธออย่าเพิ่งเกษียณเลยจาราสันดาเธอยังไม่ถึงกับแพ้อะไรขนาดนั้นนะเธอยังมีอีกนะเธออันนั้นเป็นแค่ครั้งแรกเองเธออย่าเพิ่งท้อสิเดี๋ยวเธอต้องไปสู้อีกครั้งหนึ่ง They told Jarasandha, usually it was not possible for Krishna to defeat you. แต่ตามเขาก็บอกกับจาราสันดาว่าความจริงแล้วเนี่ยคริชนาเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะที่เขาจะต่อสู้กับเธอได้จะชนะเธอได้ So it must have just been bad luck that you got defeated this time. But if you try again, we think you can win. อันนี้มันน่าจะเป็นกรรมไม่ดีของเธอมากกว่าเลยทำให้เธอแบบว่าแพ้อย่างนี้มันน่าจะเป็นดวงไม่ดีมากกว่ามันเป็นความโชคดีของเขาไปไม่เป็นไรเอาใหม่ละกัน And they told Jarasandha, you're really a hero, you're a great fighter, so you shouldn't take this defeat very bad. แล้วก็ทุกคนก็บอกว่าจาราสันดาเธอเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เธอไม่ควรที่จะรู้สึกหมดกำลังใจเร็วมากขนาดนี้อย่าท้อแท้เร็วขนาดนี้ No, there was no fault. You didn't do anything wrong. It was just bad luck that you got defeated. เพราะว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลยมันเป็นแค่ความโชคร้ายของเธอเท่านั้นเองเธอก็เลยแพ้ And so Jarasandha, he'd been defeated and he'd been insulted, and then he got arrested and then they let him go, so it was a big disgrace. จาราสันดาเนี่ยรู้สึกผิดหวังมากเนื่องจากตนเองเนี่ยถูกแพ้ในสงครามยังไม่พอตัวเองถูกจับแล้วก็สุดท้ายก็ถูกปล่อยให้ไปแบบนี้เขาก็รู้สึกว่าตัวเองแบบเสีย And so anyway, Jarasandha went back to his kingdom. จากนั้นจาราสันดาก็กลับไปที่ราชวงศ์ของตัวเอง And Krishna, he defeated all this army of Jarasandha. And although Krishna had a tiny army, not one single soldier on Krishna's army got injured. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จาราสันดาก็กลับไปแต่ว่าปรากฏว่ากองทัพทหารของคริชนาเนี่ยไม่มีใครโดนทำร้ายร่างกายเลย But all of Jarasandha's army was killed.
แต่ว่าทหารของจาราสันดาทั้งหมดเนี่ยถูกสังหาร So the demigods in heaven, they were very pleased and they praised Lord Krishna. และเราเทวดาบนสวรรค์เนี่ยทุกคนก็รู้สึกมีความสุขมากแล้วก็ให้ก็แบบว่าดีใจกับคริชนาด้วย And they showered flowers on top of Lord Krishna. แล้วก็โปรยดอกไม้มาจากสวรรค์ให้คริชนา And Jarasandha, he went back to his kingdom and it appeared that Mathura was safe. แล้วจาราสันดาเนี่ยก็กลับไปที่ราชวงศ์ของตัวเองกองทัพของตัวเองแล้วก็เมืองมัทุราเนี่ยก็ได้รับความปลอดภัยจากภัยอันตราย So the people of Mathura, they organized a big festival. แต่ผู้คนจากเมืองมัทุราเนี่ยก็ได้จัดเทศกาลที่ใหญ่มาก And they had professional singers come to sing songs, and they had poets to write nice poetry. แล้วก็มีนักร้องมืออาชีพมาเพื่อที่จะร้องเพลงแล้วก็มีนักแต่งกวีผู้มีความสามารถในการแต่งเพลงที่ไพเราะ And they all praised the victory of Lord Krishna. แต่ทั้งหมดเนี่ยก็ร้องเพลงสรรเสริญชัยชนะของกฤษณา And there was wonderful music. People blew conch shells and they blew bugles. All kinds of instruments were played, mridangas and everything. Made a wonderful reception for Krishna. ก็มีการเป่าเขาวัวมีการเป่าหอยสังแล้วก็ทำเสียงดนตรีต่างๆมีเสียงเมดังกาคุยอะไรอย่างนี้ทั้งหมดแล้วก็ทำเสียงเพื่อต้อนรับกฤษณา And the whole city was clean, and all the roads and streets were sprinkled with water, and everybody was very happy. แล้วก็ถนนต่างๆเนี่ยก็ได้รับการฉีดน้ำแล้วก็ชาวเมืองทั้งหลายเนี่ยก็มีการประดับประดาแล้วก็มีความสุขมากเมืองก็สะอาด Everyone decorated their houses with flags and flowers. ทุกคนก็ตกแต่งบ้านของตัวเองด้วยดอกไม้แล้วก็ไฟอะไรอย่างนี้ต่างๆ And the brahmanas would chant Vedic mantras. There were groups of brahmanas chanting different mantras. แล้วก็มีบราหมณะสวดมนต์พระเวท And then the ladies and girls of Mathura, they were making nice flower garlands. แล้วก็พวกหญิงสาวที่เมืองมัทุราเนี่ยก็ได้ทำดอกไม้สวยงาม And they took yogurt and mixed it with fresh green grass, and they put it everywhere to make a nice auspicious reception for Krishna. แล้วก็มีการนำโยเกิร์ตมาผสมกับหญ้าเขียวแล้วก็โปรยไปทางเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะที่เป็นมงคลอันยิ่งใหญ่นี้ And all the ladies and the women, they were very much happy with Lord Krishna, and they looked with love on Lord Krishna. แล้วทั้งสตรีและเด็กผู้หญิงเนี่ยก็มองไปที่กฤษณาด้วยดวงตาที่ประกายแล้วก็ด้วยความรัก And Krishna and Balaram, they brought many ornaments and jewels, and they brought many different things from the battlefield, and they presented it to King Ugrasena. และทางกฤษณาและบารามเนี่ยก็ถือเครื่องประดับอัญมณีนานาชนิดพร้อมทรัพย์สมบัติที่ได้มาจากสงครามเนี่ยและที่ได้คัดสรรมาแล้วเนี่ยก็มามอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับกษัตริย์อุกรเสนะ Ugrasena is the grandfather of Krishna, and he was like the ruler of Mathura. แล้วก็อุกรเสนะเนี่ยเป็นคุณปู่เสด็จปู่ของกฤษณาแล้วก็เขาเนี่ยเป็นกษัตริย์ของราชวงศ์ยดู And he's the king of the Yadu dynasty. เป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์ยดู However, Jarasandha, he came back and attacked Krishna again. He came back. He didn't just attack Mathura one time,
but he attacked Mathura 17 times. แล้วเจราสันดาก็ไม่ยอมแพ้ก็กลับมาบุกกฤษณาอีกครั้งหนึ่งกลับมาบุกเมืองมัทุราอีกครั้งหนึ่งเขาไม่ใช่มาโจมตีแค่ครั้งเดียวแต่เขาเนี่ยมาโจมตีถึง17 ครั้งด้วยกัน And each time Jarasandha came with a huge army, and each time he was defeated and all his soldiers were killed by Krishna. แล้วกองทัพเนี่ยทุกครั้งเนี่ยจะมากับจำนวนทหารที่เยอะแยะมากทุกครั้งแล้วก็ทุกครั้งจะได้รับการพ่ายแพ้กลับไปทุกครั้ง So every time he went home very disappointed. กลับไปด้วยความผิดหวังทุกครั้ง And each time Jarasandha would get arrested, and then they would insult him, and then they would release him and send him home. ทุกครั้งเนี่ยจะสังหารพวกไอ้นี้หมดก่อนเลยจะสังหารพวกทหารหมดหลังจากนั้นจาราสันดาก็จะถูกจับตัวแล้วก็สุดท้ายก็จะปล่อยไปแบบนี้ซ้ำ But when Jarasandha was coming for the 18th time, at this time there was a Yavana king who also came with a huge army. แต่ว่าตอนที่จาราสันดาเนี่ยมาครั้งที่18เนี่ยก็มีกษัตริย์ยาวนะที่มาเยอะมากับทหารเยอะมาก This Yavana king had heard about the opulence of the Yadu dynasty, so he came with a big army to attack the city of Mathura. กษัตริย์ยาวนะเนี่ยก็มาเพราะว่าได้ยินชื่อเสียงของเมืองว่าราชวงศ์ยาดูเนี่ยมีความมั่งคั่งมากก็เลยมาจะโจมตี The king of the Yavanas, this king of the Yavanas was called Kṛṣṇa Yavana. แล้วกษัตริย์แห่งยาวนะเนี่ยมีชื่อว่าคาลายาวนะ And some people say that Narada Muni told him that he should attack Mathura. มีคนบอกเขาว่านารมุนีบอกเขามาว่าเขาเนี่ยควรที่จะมาบุกรุกมัทุรา And there was a pastime that Garga Muni is the priest of the Yadu dynasty, that he got insulted by his brother-in-law. มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งเนี่ยการกามุนีเนี่ยเป็นเหมือนกับพราหมณ์ผู้ให้คำปรึกษาของราชวงศ์ยาดูครั้งหนึ่งเนี่ยเขาโดนดูถูกโดยพี่เขย And when the kings of the Yadu dynasty heard how Garga Muni had been insulted, then they laughed about Garga Muni. And this made Garga Muni very angry at the Yadus. แล้วก็หลังจากที่พวกราชวงศ์ยาดูเนี่ยจะได้ยินการที่พี่เขยของการกามุนีเนี่ยล้อเลียนการกามุนีแล้วทำให้แล้วก็จะหัวล้อย้อใส่ทำให้การกามุนีเนี่ยรู้สึกโกรธมากกับชาวราชวงศ์ยาดูทั้งนั้น So Garga Muni decided he would produce a child who would be very fearful to the Yadu dynasty. แล้วการกามุนีเนี่ยก็เลยโมโหมากแล้วก็กล่าวว่าท่านเนี่ยจะสร้างคนที่ทำให้ราชวงศ์ยาดูเนี่ยกลัวมาก So Garga Muni did some austerity and he pleased Lord Shiva, and Lord Shiva gave him the benediction of a son. หลังจากนั้นการกามุนีเนี่ยก็ไปบำเพ็ญเพียรบูชาพระศิวะให้พระศิวะทรงพอพระทัยพอพระศิวะพอพระทัยแล้วเนี่ยเขาก็ขอพรว่าขอให้ตนเองเนี่ยได้รับพรว่าได้มีลูกชายที่ชื่อว่าคารยาวนะ Yes, the child was Kalayavana. The child he begot, this child was born in the womb of the wife of a Yavana king. แล้วก็เด็กคนนี้เนี่ยเกิดในมเหสีของกษัตริย์ยาวัน So this Kalayavana asked Narada Muni, who are the most powerful kings in the world? And Narada Muni told him the Yadus are the most powerful. แล้วก็คารยาวนะเนี่ยถามกับนารมุนีว่าใครคือกษัตริย์ผู้มีอำนาจสูงสุดในโลกนารมุนีก็ตอบว่าพวกยาดูเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุด So Kalayavana came to attack the city of Mathura, but he came there at the same time Jarasandha came to attack it for the 18th time.
แต่ว่าเมื่อได้รับข้อมูลเช่นนี้แล้วเนี่ยสุดท้ายเขาก็เลยรู้สึกอยากจะโจมตีเมืองมัทุราในขณะเดียวกันกับที่จาราสันดาเนี่ยก็พยายามโจมตีเป็นครั้งที่18 So Kalayavana was looking for someone who could give him a good fight, but he could not find anyone strong enough. กาลยาวนาเนี่ยมีความกระตือรือร้นมากที่จะอยากจะต่อสู้แต่ก็ยังไม่เห็นกษัตริย์คนไหนเนี่ยที่จะมีความสามารถเทียบเท่ากับเขาในการที่จะต่อสู้ทำการต่อสู้เลย So then he heard about Mathura and he came there and he brought an army, 30 million Yavana soldiers. และหลังจากนั้นเนี่ยพอทราบเกี่ยวกับราชวงศ์ยาดูเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคใช่แล้วนี่คือเป้าหมายก็เลยได้นำกองทัพทหารมาทั้งหมด30 ล้านคน So 30 million soldiers, they were all surrounding Mathura. So Krishna thought what to do. 30 ล้านคนเนี่ยมาล้อมรอบเมืองมัทุราเนี่ยกฤษณาก็รู้สึกว่าทำอะไรดีตอนนี้ And there's two armies, there's Jarasanda's army and Kalayavana's army. ปรากฏว่าโดนทั้งสองฝ่ายโจมตีในเวลาเดียวกันมีทั้งจากยาวนาแล้วก็คาลยาวนาแล้วก็จราสันดาสองฝั่งเลยมาตีพร้อมกัน So Kalayavana began to attack Mathura, and Jarasandha, they thought he's coming in a day or two. He's coming just after, behind Kalayavana. แล้วก็รู้เลยว่าอันนี้เนี่ยคือทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยคือแบบว่ามาแบบว่ามาพร้อมกันเลยทั้งคู่อย่างนี้แหละใช่ไหมต้องมาพิจารณาว่าทำไง So Krishna knew Jarasandha would take this opportunity to try to capture Mathura. กฤษณาก็รู้เลยว่าจาราสันดาเนี่ยจะต้องฉวยโอกาสนี้ในการที่จะยึดเมืองมัทุราแน่ So Krishna has to make plans to protect all the people in Mathura. กฤษณาเนี่ยจะต้องทำแผนเพื่อที่จะปกป้องชาวมัทุรา Because if Krishna and Balaram fight with Kalayavana in one place, then Jarasandha can go another way and he can attack the city and take all the family of the Yadu people, take them all prisoners. ถ้าเกิดว่าแพ้สงครามเนี่ยจารยาวนะเขาก็จะต้องเอาเมืองล้อมรอบเมืองแล้วนะเขาก็จะเอาราษฎรเนี่ยไปแน่เลยทุกคนจะต้องถูกจับตัวไป And Jarasandha has already been defeated 17 times, so he may want to get revenge and kill all the people of the Yadus. แต่จาราสันดาเนี่ยถูกแพ้ไปแล้วทั้ง17 รอบเพราะฉะนั้นเขาคงมีความแค้นอยู่มากถ้าเกิดว่าเราแพ้ครั้งเดียวเนี่ยเขาจะต้องสังหารคนที่ของราชวงศ์เราทั้งหมดแน่เลย So Krishna decided to make a fort where no man or demon could enter. แล้วกฤษณาเนี่ยพระองค์ก็เลยทรงตัดสินใจที่จะสร้างแบบว่าเป็นการรายล้อมว่าไม่ให้แบบว่ามีศัตรูหรือว่าใครเนี่ยเข้ามาได้ So Krishna arranged to put all his relatives there so that they would be safe and he doesn't have to worry about them. กฤษณาเนี่ยทรงไม่ประมาทแล้วก็ทรงสร้างจุดยุทธศาสตร์เนี่ย2 แห่งที่เมืองของเมืองมัทุราเพื่อแบบว่าไม่ให้ผู้ต่อสู้เนี่ยเข้ามาได้ So Prabhupada explains, he said, in the past, Dvārakā was a part of the kingdom of Mathura. เสด็จพระบาทอธิบายบอกว่าในอดีตเนี่ยดวารกาเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับเมืองมัทุราตอนแรก But Krishna arranged to construct this fort of Dvārakā. He constructed it in the middle of the sea. แล้วบอกว่าแต่ว่าเพื่อเป็นการปกป้องเมืองเนี่ยก็เลยทำให้เอาเมืองมัทุราเนี่ยไปอยู่ใกล้กับทะเล
เอาไปอยู่ตรงกลางทะเล And so he made a big wall around the fort in the middle of the sea, and it was a very wonderful place. It was constructed by Vishwakarma, who was the architect of the demigods. แล้วก็ทรงได้รับการออกแบบโดยวิชกรมาซึ่งเป็นนักออกแบบหรือของชาวสวรรค์ So not easy to put a fort in the middle of the sea. But Vishwakarma, because he's a demigod, he can do these things. แต่ซึ่งมันเป็นการยากมากที่จะสร้างเมืองเอาเมืองไปอยู่ท่ามกลางทะเลแต่วิชกรมาเนี่ยสามารถทำได้เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักออกแบบของชาวสวรรค์ Just like we see planets, big planets, they float in space. So if a big planet can float in space, then also they can make a fort in the middle of the sea. พอเหมือนกับโลกนี้นะมันเป็นโลกที่มีที่เป็นวงกลมแล้วก็ยังมีน้ำทะเลอยู่ด้านเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นไปได้คือการสร้างไปสร้างกองทัพแบบว่าที่ป้องกันกองทัพเนี่ยอยู่กลางอ่าวกลางทะเล So within that fort there was everything. There was roads and there were palaces and there were parks and gardens. แล้วก็มีทุกอย่างที่นั่นมีสวนมีถนนมีทุกอย่างให้ใช้ได้ And there were desire trees, kalpavriksha trees, and there were parijata flowers from the heavenly planets. Everything was very special. แล้วก็ที่นั่นเนี่ยคือมีแผนการวางแผนอย่างดีมากอย่างเช่นมีอุทยานที่เต็มไปด้วยต้นกาลปพฤกษ์หรือว่ากาลปวริกชาที่ต้นไม้สมดังใจนึกต้นกาลปพฤกษ์นั่นเอง And so there were big gates and gopurams to enter into the palace. แล้วก็มีประตูอันใหญ่โกพุรัมเพื่อที่จะเข้าไปก่อนเข้าไปเป็นประตูเข้าเมือง The palaces were like skyscrapers. แล้วก็พอเข้าไปแล้วเนี่ยเมืองราชวังเนี่ยมันก็ใหญ่มากแล้วก็เหมือนกับเป็นทางเข้าไปสู่โลกสวรรค์ And in each and every house, in the basement, there were big golden and silver pots with all grains there. แล้วก็มีบ้านหลังใหญ่มากแล้วก็มีความมั่งคั่งมามีหม้อใหญ่ของทุกบ้านจะมี And the different rooms were also filled with golden water pots. แล้วก็แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีที่ใส่น้ำเนี่ยเป็นทองคำ And the bedrooms were covered with jewels. แล้วก็ห้องนอนเนี่ยก็จะได้มีการตกแต่งประดับประดาไปด้วยอัญมณี And there were Vishnu deities in every house. และทุกบ้านเนี่ยจะมีพระปฏิมาของพระวิษณุ And there were all the different ashrams. They had the Brahmins and the Kshatriya, the Vaishya, the Sudra. They were all there in the city. และในที่นั่นนะคือมีทุกวรรณะมีวรรณะบราหมณะมีวรรณะกษัตริย์มีวรรณะไวชาและมีวรรณะสูตราด้วย So when Indra saw that Krishna was making a nice city, then Indra sent the Parijata tree from heaven. He gave it as a present to Krishna. แล้วเมื่อคริชนาเนี่ยเห็นเช่นนี้แล้วเนี่ยแล้วเขาก็ได้รับรางวัลจากชาวสวรรค์ก็คือได้รับต้นปริชาติเนี่ยให้มาไว้ And he gave Krishna also a special house, a Sudharma assembly house, like a parliament house. And the nature of that place was that anybody who went there, they wouldn't get influenced by old age or disease. และแค่นั้นยังไม่พอหลังจากที่ได้ให้ต้นไม้แสนพิเศษนี้แล้วเนี่ยก็ยังจะให้เหมือนกับบ้านพิเศษที่สร้างมาให้ด้วยก็คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังนั้นเนี่ยจะไม่ได้รับอิทธิพลจาก
ความความแก่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บ And then the demigod Varuna, he brought a present. He gave a horse that was all white except for black ears, and it could run at the speed of the mind. แล้วก็เทพที่ชื่อว่าวารุณะเนี่ยก็ทรงถวายอาชาซึ่งเป็นสีขาวทั้งตัวยกเว้นใบหูที่จะเป็นสีดำเพราะว่าม้าชนิดนี้เนี่ยจะมีการวิ่งเร็วมากค่ะการวิ่งของเขาเนี่ยจะเร็วเท่ากับจิตใจ And Kuvera, he gave the 8 perfections of material opulence. อุเวระเนี่ยหรือว่าเฮรัญยิกของเราเทวดาเนี่ยก็ถวายศิลปะแห่งการบรรลุถึงความสมบูรณ์8ระดับในความมั่งคั่งทางวัตถุ So there are 33 million demigods, and they each gave their different gifts to Lord Krishna. จะมีเหล่าเทวดาทั้งหมด3 ล้านองค์เพราะฉะนั้นพวกท่านเนี่ยก็ทุกต่างคนต่างก็ให้ของขวัญคริชนาตามระดับศักยภาพของตน They all want to make an offering to Krishna, to make Dvārakā a very special place. ทุกคนเนี่ยก็อยากจะถวายให้กับคริชนาแล้วก็ทำเมืองดวารากาเนี่ยให้เป็นเมืองที่พิเศษของมัน And we see all the demigods, they're servants of Krishna, and they respect Lord Krishna as their master. แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็เป็นผู้รับใช้ของคริชนาแล้วก็ยอมรับคริชนาให้เป็นเจ้านายของตน So when the city was all ready, then Krishna transferred all the people from Mathura. แล้วพอสถานที่พร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ยคริชนาก็เอาประชาชนจากมัทุราเนี่ยย้ายไป And he made Lord Balaram the father of the city. แล้วพระองค์ก็ทำให้บาลารามเนี่ยเป็นพ่อของทั้งเมือง And then Krishna came back to Mathura, and he came to meet Kalayavana. แล้วคริชนาก็ทรงกลับมาที่เมืองมัทุราแล้วเจอกับคาลยาวนะ So that's the end of the chapter. We'll hear what happens, how Krishna meets Kalayavana and what happens. เนี่ยก็จบไปแล้วบทนี้แล้วเราก็จะมาฟังกันต่อว่าคริชนาเนี่ยเจอคาลยาวนะยังไงแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ All right, so are there any questions? แน่จบแล้วนะคะใครมีคำถามอะไรไหมคะยกมือถามได้ So Dvārakā, the city of Dvārakā, it's under the sea now. It was in Krishna's time. It was in the sea, but not under the sea. But now it's under the sea. ตอนสมัยคริชนาเนี่ยก็คือเป็นเมืองที่ถูกสร้างไว้ตรงกลางทะเลแต่ว่าตอนถ้ายืนลำหมดแล้วทุกคนก็ทำได้แต่ว่าเมืองนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ภายใต้น้ำอยู่ภายใต้น้ำทะเลนะ Okay. Okay, yes, Pramash, there is a question from Yogita. Yes, Yogita. Hare Krishna Gurudev, please accept humble obeisances. Hare Gurudev, Hare Krishna. Gurudev, I want to ask about Dvārakā, Lord Krishna's chariot driver. He seems so very fortunate to me, Gurudev. I mean, he must have seen so many things not even predictable by us that we've only heard about in the Shastras or from you and from Srila Prabhupada. I mean, even when Lord Krishna went to Indraloka to fight with Devendra, taking Satyabhama, I mean, so many things he must have seen. Lord Krishna performing his, oh, Govinda, it's amazing. Was he someone special in his previous life that he took that role of the chariot driver of Lord Krishna? Well, everyone in Krishna's pastimes is special. Don't think anybody is ordinary. Even Dhritarashtra and Duryodhana, they're special. They're not ordinary people.
However, Lord Krishna didn't always take Dvārakā with him. It's not like when Lord Krishna went to get the Brahmana's sons back. The Brahmana Dvāraka, his wife was having miscarriages. So Lord Krishna took Arjuna. Dvārakā wasn't driving the chariot then. Oh, okay. So not every time Dvāraka's driving, but usually, yeah, that's his service. He's in Dasharas, right? That's Dasharas. He's a servant. Ah, yeah. Right. Right. Wow, I don't know, Gurudev. I just feel like paying obeisances again and again to him. He's so fortunate to be there and see the Lord personally do so many things. It's just... Yeah, he's a Dvāraka. He's a resident of the Dvārakavasi. So, yeah, Dvārkavasis, they have that relationship with Lord Krishna. But Krishna has servants in Vrindavan, in Braja. Krishna has servants there, Raktak, Patrak, they're his servants there. In the home of Mother Yashoda and Nanda Maharaj, there are servants there. Yeah, Gurudev, one servant, I can't remember her name, Taka, I don't know, she was Mother Yashoda's servant, and she used to look after all the butter pots. And once Lord Krishna was going, and she made sure that nobody touched any pot. And Lord Krishna was so scared of her. When I read that, Gurudev, I was just so amazed. I can't imagine Lord of the universe, Lord of three worlds, existence, being scared of somebody who was hired by Mother Yashoda. Govinda is really unpredictable, Gurudev. So much joy in reading that. That's Lord Krishna's Leela, that he enjoys these pastimes, being, he plays the part. He's afraid, just like he was afraid of Mother Yashoda. When Mother Yashoda came with her stick for churning the yogurt, for churning the butter, Krishna was afraid. He was trembling with tears in his eyes. Mother Yashoda was coming, and he was running, and Mother Yashoda was chasing him. He was afraid. Right? That's Damodar Leela also. Yeah, it's just really, truly very amazing. There are many pastimes like that. And Krishna, he's a wonderful actor. And he plays the parts very nicely, just like after he killed Kamsa and he freed Mother Devaki and Vasudeva from the jail, and then he apologizes to them that, I'm sorry, I couldn't serve you very well. I was separated from you. And I was in Vrindavan, in the home of Nanda Maharaj, and I couldn't take care of you well. So Krishna says like that. Krishna is very humble, and he enjoys being subordinate and being under his devotees. He likes his devotees to be superior, to be above him, to order him. One more thing it reminds me. Lord Krishna, only when he's in Vrindavan Dham, he plays all the leelas, all the characters, right? But being in Mathura, in Dvāraka, still they were playing until Vatsalya Rasa, right? Because he was still showing love and servitude to his mother and father, even over there in Dvāraka. So I was wondering, is it? Well, that's the nature of in Dvāraka. It's only a little different from Vaikuntha. That you don't get the leelas like what you get in Vrindavan. In Vrindavan you get the Madhurya leela more, but in Dvāraka you're not going to get that same
you know. Vasudeva and Devaki, their relationship with Krishna is not like Mother Yashoda and Nanda Maharaj. They're from Dwarka. They're residents in Dwarka. Gurudev, Dwarka has only till Vatsalya Ras, right? No Sakhya Ras and Madhurya Ras, right? Well, there is some Sakhya Ras because Vidura to some extent is Sakhya Ras with Krishna, but not like the cowherd boys. He's not equal. He won't sit on the same level as Krishna. And Uddhava, would he ever sit on the same level as Lord Krishna? No. No. Uddhava was also Dasya Ras, right? Uddhava is some Sakhya Ras, but it's not like the cowherd boys. It's Sakhya Ras with proper respect and reverence for Krishna. Okay. Okay. Thank you very much, Gurudev. Thank you. Okay. Shaya has a question. Hare Krishna, Guru Maharaj, Dhanava Pranam. Please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. อาจารย์นะคะคำถามของพี่รีเฟอร์จากคลาสอิโชปนิชัดนะคะอ้างอิงจากคีตาบทที่16นะคะสโลกที่17ถึง18วันนั้นเราเรียนกันว่าคำถามของพี่คือถ้ามายาวดีอะค่ะที่เขาเหมือนตั้งตัวเองที่มีศาสนาเหมือนแตกลัทธิออกมาที่ไม่ใช่มาจากเหมือนครุอาจาริยะของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตั้งลัทธิขึ้นมาของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเขาไม่มีเจตนาที่จะหลอกลวงคนอื่นแต่ว่าเหมือนทำอยู่ในโหมดแห่งความดีแต่ว่าเหมือนกับอยู่ในความหลงว่าเราสามารถที่จะตั้งลัทธิขึ้นมาได้หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีการทำบุญอะไรเงี้ยเกิดขึ้นนะคะพี่ก็เลยสงสัยว่าถ้าบุคคลประเภทเนี้ยเขาจะถ้าเกิดว่าเขาทิ้งร่างไปแล้วอะค่ะเขาจะไปอยู่ที่โลกไหนอะค่ะนึกออกไหมเพราะเหมือนกับว่าเขายังอยู่ในโหมดแห่งความดีเนี่ยค่ะแต่เขาเป็นมายาวดีแต่ว่าเขาสอนได้เหมือนเขาหลงใช่ค่ะเขาหลงทางไปว่าเหมือนกับว่าเขาคิดว่าเนี่ยมีแนวทางของตัวเองมาสอนคนอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้แบบมาจากหลักศาสนาดั้งเดิมอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คลียุคมันมีคนที่เหมือนประยุกต์อะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะแล้วไม่ได้มาจากเบสจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เลยสงสัยค่ะเข้าใจพี่ไหมเข้าใจโอเคขอบคุณค่ะอาริย her question is from something like if the Mayavadis if they preach the teaching of God but in a mode of goodness, their teaching is mode of goodness, they themselves don't know the absolute truth and they are doing the thing that they know the information that they got by thinking that they are absolute and they've been teaching people, they being in the mode of goodness, they perform like that. After they leave the body, where will they go? Well, people who die in the mode of goodness, they'll go to the heavenly planets. ตามปกติแล้วเนี่ยบุคคลที่ตายในระดับแห่งความดีเนี่ยเขาจะได้ไปโลกสวรรค์ There are higher planets in the universe, so they can go there. มันมีโลกที่สูงกว่าในจักรวาลนะเขาจะสามารถไปที่นั่นได้ You have the planets of the demigods, the heavenly planets, and above the heavenly planets there's more planets all the way up to Brahmaloka. Brahmaloka is the topmost planet in the material universe. แล้วก็มีโลกที่เหนือขึ้นไปจากนั้นก็มีโลกสวรรค์แล้วหลังจากนั้นก็จะมีโลกพระพรหมโลกอะไรเหนือขึ้นไป And if they have no material desires, then they can go into the Brahmajyoti. They can enter into the Brahmajyoti. They can go through the material coverings of the universe and enter into the spiritual sky and get impersonal liberation.
เราก็สามารถไปในบรมโยติได้ที่เหนือขึ้นไปอีกนั่นก็คือถ้าเกิดเขาแบบไม่มีอะไรทางไม่มีความยึดติดอะไรทางวัตถุแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ไปในโลกที่เหนือไอระดับความวัตถุนี้ขึ้นไปสูงกว่านี้ So impersonal liberation is just like being in space, you know. You have nowhere to go. You're just left in the light, and you have there's no variety. There's no relationship. You're just in the stage of the impersonal Brahman. การที่ต้องอยู่ในระดับนั้นเนี่ยมันเป็นแบบว่ามันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าซึ่งจะไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับใครแล้วก็มันจะเป็นแบบว่าจะแบบว่าอยู่ไปกับกลืนไปกับสิ่งนั้นอยู่ไปกับสิ่งเดียว There's nothing to do. ไม่มีอะไรให้ทำมาก There's no activity. There's no relationship. Nothing. Just the oneness of Brahman. Everything is Brahman. Light. The light. ไม่มีความจำเป็นอะไรทุกอย่างเป็นบรหมานเป็นแค่แสง But to enter into that oneness, you have to be free of all material desires. แต่ว่าก่อนจะไปถึงระดับบรหมานได้เนี่ยก็ต้องเป็นอิสระจากความต้องการทางวัตถุทั้งหมดก่อน That's not easy. It's a lot of struggle. People have to work very hard to get that kind of liberation. อันนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายมันยากมากกว่าจะได้ความหลุดพ้นประเภทนั้นเนี่ยบุคคลต้องทำงานเยอะเหมือนกันต้องมาฝึกฝนเยอะ And the demons who Krishna kills, they get that liberation. สำหรับมารที่พวกมารที่ถูกกฤษณะสังหารเนี่ยเขาจะได้รับความหลุดพ้นประเภทนั้น And the demons who Krishna kills on the battle of Kurukshetra and all like that, they all get that kind of liberation. มารที่กฤษณะสังหารเนี่ยสุดท้ายเขาจะได้รับความหลุดพ้นประเภทนั้นไป But a devotee will never take that kind of liberation. แต่ว่าสาวกเนี่ยจะไม่ได้เอาความหลุดพ้นอะไรแบบนั้นเขาจะไม่ได้ต้องการ Because a devotee knows there's no way to do devotional service there. เพราะว่าสาวกจะรู้ว่ามันไม่มีทางที่จะปฏิบัติการที่ต้องเสียสละรับใช้ได้ที่นั่น So that's the problem. อันนั้นคือปัญหา You want to get that impersonal liberation, that there's just nothing. There's no real pleasure there. มันไม่มีความสุขที่แท้จริงที่นั่น So devotees not interested in that kind of liberation. สาวกก็เลยจะไม่มีความสนใจกับความหลุดพ้นประเภทนั้น It's hellish for a devotee. เหมือนกับเป็นเหมือนกันนรกสำหรับสาว Impersonal liberation. ความหลุดพ้นแบบไร้รูปลักษณ์ We call it Sayujya Mukti, or merging into the oneness of the Brahman. หรือว่าเราเรียกว่าสยกจมุกติหรือว่าความหลุดพ้นแบบกลืนเข้าไป Devotee wants devotional service. He doesn't care whether he's in the material world or the spiritual world. He just wants devotional service. สาวกเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องการก็คือต้องการปฏิบัติการวิตนเสียสละรับใช้อยู่เสมอไม่ว่าเขาจะอยู่ที่โลกไหนก็แล้วแต่ Doesn't matter where he does the service, whether you're in the material world or heaven or hell or in the spiritual world, it's all the same to the devotee.
ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการรับใช้หน้าที่โลกทิพย์หรือการรับใช้พระองค์ที่โลกวัตถุที่ไหนเขาเนี่ยจะสำหรับสาวกเนี่ยจะแบบว่ามีความเขาจะเหมือนกันสำหรับเขาในการได้รับใช้ So Lord Chaitanya teaches us like that. He said, all I want is devotional service, birth after birth. อันนี้เป็นสิ่งที่พระองค์เจ้าใจตัญญาเนี่ยทรงสอนกับเราสิ่งที่ข้าต้องการให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสในการปฏิบัติการด้วยตนเสียสละรับใช้ต่อพระองค์ชาติแล้วชาติเรา Lord Chaitanya said, I don't want wealth, and I don't want followers, and I don't want to be praised. I just want devotional service, birth after birth. ข้าไม่มีความปรารถนาที่จะอยากเป็นคนที่มีชื่อเสียงดังมีผู้คนรู้จักเยอะหรือว่าอะไรแต่ว่าอยากจะเป็นคนที่ได้มีโอกาสในการรู้การปฏิบัติการด้วยตนเสียสละรับใช้ชาติแล้วชาติเรา Only devotional service can actually satisfy the soul. แค่การด้วยตนเสียสละรับใช้เท่านั้นเนี่ยที่จะทำให้เราเนี่ยที่จะทำให้ดวงวิญญาณมีความสุขได้ Nothing else is going to satisfy the soul. มันไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากนี้ที่จะทำให้ดวงวิญญาณมีความสุขได้ So we always pray to be engaged in the service of Lord Krishna, birth after birth. เราก็ขอให้ได้มีโอกาสในการรับใช้คริสต์เนี่ยชาติแล้วชาติเรา We don't care where it is. We just want to be engaged in Krishna's service. โดยไม่สนใจว่าที่ไหนแต่ว่าขอแค่ได้มีโอกาสในการรับใช้คริสต์ All right? Yes? Hare Krishna. Yes, Guru Maharaj. I have more question. อาจารย์ค่ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าตามที่เราคือพี่เคยได้ยินเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าสาวกผู้ที่ยังไม่ได้ปฏิบัติแบบอย่างซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังเหมือนกับว่าenjoy ใน material อะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วคือในเหมือนกับในปวัติกีตาสอนพูดว่าเหมือนกับว่าเรากลับมาเกิดในโลกวัตถุนี้อีกแต่ว่าพี่เคยเหมือนกับได้ยินคนอื่นพูดว่าเราจะมีโอกาสเหมือนกับว่าถ้าสาวกประเภทเนี้ยไปอยู่ที่เหมือนแบบ higher planet อะแล้วก็เหมือนไป practice ที่นั่นเพื่อจะกลับไปโลกามันจะมีความเป็นไปได้ไหมคะเข้าใจพี่ไหมถ้าไม่ได้กลับมาเข้าใจพี่ไม่แน่ใจขอบคุณค่ะ She said that is that her understanding is right or not she understand that if the devotee who is be ready who is performing devotional service but not free from ยังไม่เป็นอิสระจากความต้องการทางวัตถุหรอคะหรือว่าใช่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่ายังไม่เพียวอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนว่ามันยังไม่ถึงที่ก็เราจะกลับโกโลกเราจะมีสิทธิ์แบบไป higher planet ไหมแล้วก็ไป practice ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจเพื่อจะขึ้นไปโลกอีกทีโอเคขอบคุณค่ะ So for those devotees who still have material desire so for them they might not go back to Godhead immediately after their death but will they get a chance in next life to perform more pure devotional service and train themselves to go back to Godhead? Oh yes. Is that correct? Yes, they will get the chance. In the Bhagavad Gita, in the 6th chapter, Lord Krishna describes that if the devotee is not fully successful in this life, then the next life they will take birth in the family of devotees, so that from the beginning of life they have the opportunity to take up devotional service. ในพระกฐิตาก็ได้บอกไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าสำหรับบุคคลที่ไม่ได้มาทำแบบว่าได้ไม่ประสบความสำเร็จในชาตินี้เนี่ยยังไงเนี่ยชาติหน้าเขาจะได้โอกาสที่จะได้
ปฏิบัติเขาจะได้เกิดในครอบครัวที่แบบว่าง่ายแล้วก็ในครอบครัวที่เป็นสาวกเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถได้กลับไปหาพระเจ้าได้ง่ายขึ้น And some people, they may take birth in a rich family so that they have all material facilities to help it make it easier for them to take up Krishna consciousness. แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยก็จะได้เกิดในครอบครัวที่มีความร่ำรวยแล้วก็มันจะได้เป็นการง่ายในการปฏิบัติของเขาในชาติต่อไป Okay? อาจารย์เอสกุลมาราชาอาจารย์เมื่อกี้พี่เป็นไม่ครบอะค่ะคำถามเหมือนกับว่าคือถ้าเกิดเป็นสาวกแบบนี้คือเราต้องกลับมาในโลกวัตถุถูกไหมเราไม่สามารถที่จะไป higher planet เพื่อจะไป practice โลกอื่นได้เพื่อจะไปเป็นเพื่อจะกลับไปหา Krishna ค่ะเข้าใจพี่ไหมค่ะกลับมาในโลกนี้เหมือนเดิม โอเคค่ะขอบคุณค่ะอาริชินา Okay? No question? Okay. Okay, Guru Maharaj, there is one question from Sarapurnima Mataji. She asked that the happiness that we get after the liberation to the Brahman Jyoti is higher than the happiness in heavenly planet or not, Guru Maharaj? Yes, if you get liberation, impersonal liberation, that's into the spiritual world. So it's higher than the higher planets. Okay. But there's no chance to do devotional service in the impersonal liberation. The heavenly planets is also difficult to do devotional service because there's so much sense gratification. I thought Vaishnavi Vani had a question. Is she there? Hare Krishna, Guru Maharaj. Yes. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I wanted to ask if Dvāraka, Mathura, all are there in the spiritual world, and it seems that they are worshipping Vishnu, right? The Vishnu deity installed in each house. We studied like that. Yes, that's right. Okay. So I was thinking, they didn't worship Krishna or like that, Guru Maharaj. Well, Krishna's, you see, the mood of Dvāraka, they worship the Lord. They worship the Lord in that form as Vishnu. Generally, there are some people also, of course, they will worship Krishna, but they know him as the Lord of Vaikuntha. They know Krishna as the Lord of Vaikuntha. In Vaikuntha, it's four-arm form, right? Everybody has the four-arm form. And they worship. So Krishna doesn't come to this world with a four-arm form because it's not suitable for his pastimes. Krishna comes to present the highest pastimes for the pleasure of his devotees, his great devotees. But Vaikuntha, Dvāraka, Krishna is there, the Lord of Vaikuntha, the Lord of Dvāraka, Dwarkadish is four-arm form. So it's a special mood. You see, this creates more Aishwarya, more awe and reverence, more opulence is there. Krishna is the king. Krishna is Vishnu, but he's coming, he's sitting on the throne. It's not like Vrindavan. It's a special mood. It's the mood of Dvāraka. There's a lot of respect given to Krishna in Dvāraka. So he's Dwarkadish.
have to understand the different mood between Vrindavan and Mathura and Dvāraka. We say Krishna is perfect in Dvāraka. He's more perfect in Mathura, and he's most perfect in Vrindavan. So in Vrindavan, all of the rasas are there. Everything is there, but it's mixed. It's all mixed with Madhurya. But Dvāraka is different. Vaikuntha and Dvāraka, Mathura, these places, it's more Dasyaras and Sakyaras. Little Sakyaras, but more Dasyaras. Servant. Yes, Guru Maharaj. So the pastimes of Krishna are more confidential. Krishna in Vrindavan is very confidential pastimes. You will see Srimad Bhagavatam is more about Vishnu, and then Krishna comes in the 10th canto after a lot of purification. Then we get to hear about Krishna. So that you see, like the Sri Vaishnavas, they worship Krishna, they worship Vishnu, and they worship the different avatars of Vishnu, and they worship Krishna as the avatar of Vishnu, and they say Vishnu is the Supreme Personality of Godhead, and Krishna is the avatar. And they won't accept Krishna as the Supreme Personality of Godhead. And they won't accept Lord Chaitanya as the Supreme Personality of Godhead. You see? But still, they're Vaishnavas, and they have the mood of that they're servants to the Supreme Lord. And they say the Supreme Lord is Vishnu. Yes, Guru Maharaj. Now I understand. Okay. Thank you very much, Guru Maharaj. Very wonderful pastime today. Thank you so much. Okay. So we'll stop here tonight. I think there's no more questions, are there? Yes, Guru, no more. Of course, one ask all the devotees, the Kripa Mai Mataji's in hospital in Bangkok, I heard. Yes, Guru Maharaj, she is in ICU. Yeah, so we ask all the devotees, offered prayers for Kripa Mai Mataji, that she can recover, get her health back. เรามีมาตาจีท่านหนึ่งไม่สบายมากนะคะชื่อเกตป้ามายีมาตาจีให้สาวทุกคนช่วยกัน pray ให้มาตาจีด้วยนะคะตอนนี้อยู่ ICU ไม่ค่อยสบาย Okay. Srila Prabhupada ki jai. Go back to Vrinda ki jai.